Hoi anō, koirā te pātai. Um, ka pēhea rā te reo? Āe rānei, me whai, oh, ko Te Mātāwai te kaikōkiri i ngā kaupapa reo, te hoa o te Karauna i Te Whare o te Reo Mauriora, kei te aha? Oh, ināianei, i tēnei wā, e tahitahi ana i ngā pungarehu me ngā pūngāwerewere kei tēnā whare. Āe. E, e mahara nau, G, te wā i kuhu atu koe ki reira. Famously, i whakairi e koe tētahi uh, pōhi ki runga o Pukamata e mea ana, kāti koutou, kua roa e, e, e ngote, ngote ana, e ngote ana i, ai, ai, i te titi o te, o te, o te moni nei, kāti kua, kua, kua tō te rā ki a koutou. Pēhea ngā ērā mahi? Ā, kua hoha au ki te tangata e miraka kau ana, nē? Ko tāku e hiahia ana ki te āta titiro i, i waenga tonu i te iwi Māori he aha ngā kaupapa hirahira e kīia nei rātou he legacy body, kōhanga reo aha atu, atu, aha atu. Ko tāku e hiahia, ra, kimihia he legacy project. Mō ake tonu atu a Te Mātāwai me ngā kaupapa Māori ka tukua he moni ki reira ki te tautoko i ngā kaupapa kua roa e whanake ana i runga anō i tā rātou ake mana, i tā rātou ake moni. Nā, tukua he wāhi hararei ki a rātou, utua kia, kia kore ai tētahi raru e, e pā ki runga i ngā kaupapa pērā. He aha te momo legacy project e kōrerohia nei? Nā te mea taku mōhio ko ngā kura reo, kua eke nei a tā 40 tau. 40 tau, ki Waimārama, i kāore i whiwhi pūtea, nāwai ka, ka tomo atu te, te Minita ki te whaka, ki te panoni i tērā whakataunga. Nō reira, he aha te momo legacy project e kōrerohia nei e koe? Koia tāu i kī. You know, I tae atu au ki reira, ka, ka hōhā ahau ki wētahi o ngā mahi, ngā mahi whakahaere a Te Mātāwai. Ehara au i te momo tangata ka whiu ahau i ōku hoa, i ōku piri ki raro i te pahi. Āe. Ka pā mai te rongo, ā, kei te tino hōhā te koroua a Tīmoti Kāretu, a, anō nei a Scotty me rātou e whakahaere ana i ō rā, i ngā kura reo e whā. Ka kī mai wētahi ki au, No, me whakahaere e tātou he kura reo hou. Ka kī atu au ki a rātou, āe he pai tērā, engari mea nei ngā kura reo, ngā tauira i tīmata tuatahi i ora ai ngā kura reo hou. Kōrero a Hinurewa mō te rahi o ngā kaupapa mō te toki a te kāwanatanga nei kua tau ki runga i te reo Māori. E whakapono ana koe, kei te aro te kāwanatanga nei ki te tāmi i te mana o te reo Māori, kei te play porotiki noa iho rānei rātou? Ā, kei, he, he kēmu, he kēmu, engari ā, aroha ana au ki tō tātou reo. Taku māmā he wahine i whakatū i te kura o ngā mokopuna i a mātou i te tamariki. So, ahau he tangata ngākau nui ki te reo Māori, hanga ā, waimarie ahau i haere au ki te, ki runga i Te Mātāwai, tā te mea tāku i rongo ai ka, ka haukotia Te Mātāwai. Nā reira, nā, ko tāku he, he whakaaweawe i a, i a Pāpā, kia kore ai rātou e tuku i Te Mātāwai kia tako, Oh, kia taka ki he aha te hua o Te Mātāwai? Ā, well, ki te korenga Te Mātāwai e tuku i ngā pūtea ki ngā kura reo pērā i ngā mea o Tīmoti, well, ko, ko kore wēnā kura reo e, e tū. Hoi anō, i kī koe, i mea mai a Kereama, i kuhu rawa te Minita ki te whakahau i tērā, i runga i tā Te Mātāwai whakatau. Ko te Minita kei te tohutohu tonu i Te Mātāwai, āe rānei he niho more noa iho Te Mātāwai? I te mea ko tōna tikanga nē, he rite tonu te mana o Te Mātāwai ki tō te Karauna. Anā, mā Te Mātāwai tonu te Karauna e tohutohu. Well, kua kite koe, i roto i te Maihi Karauna me te Maihi Māori, ko te mahi tahi a Te Mātāwai me ngā Minita me ngā āpiha o te Minita. Engari ināianei, ki te Kite ahau, a te a Māori Television, a Taura Whiri, kei te hihia rātou ki te kōrero ki te Minita me ngā āpiha, engari ko tāku ki a rātou, ahakoa ko wai rātou, ko mātou ngā tuakana, a koutou ngā teina. Engari, kia kaua ahau e, e tohutohu ki a rātou, ā, me pēnei, me pērā, e, i mua i tā tātou whakarite i tā tātou ake whare. Gee, um, I roto i te tēnei tau me tērā tau, ā, 240 miriona tāra te rahi a te pūtea a te kāwanatanga ā, ki te reo Māori, nē? Nā, he kōrero ana au mō Te Māngai Pāho, Whakaata Māori, Te Mātāwai, Te Taurāwhiri, ā, Te Puni Kōkiri, ā, me tēnei Māori Development Fund, kāore anō au ke tino, kāore au te tino mōhio he aha tērā, hoi anō. Ā, Tōna 246 miriona tāra ki te reo Māori. Ko taku pātai ki a tātou, nē, tīmata ki a koe ka haere pēnei, mena ka pīrangi a te kāwanatanga ki te whakakore i ērā pūtea, nē, taea rānei te, te kāwanatanga te aukati, te tīnei i te ahi o te whakarauoratanga o te reo Māori? Well, koira, na, kei te mōhio au ki te ia o te pātai. Ehara i te mea ko te ora, ko te mate rānei o te reo Māori ka noho ki te kāwanatanga. Ana, koira taku wero. Āe, he wāhi, he haepapa rānei kei runga i te kāwanatanga ki te tautoko i ngā mahi whakarauora i te reo, whakamāori i te noho o te reo ki te nuku o te whenua, engari kei roto i ō tātou whānau kē te, te haepapa, te kawenga ki te whakaora i te reo. Kaua tātou e, e noho noa iho ki te patipati i ngā pūtea a te kāwanatanga. In, in, in real life settings and Gee, kei te kōrero koe ki tētahi, kei te kōrero mātou, Māori mātou i te kāinga, nē? Tātou, nē? Ko tātou. Ko, ko tātou katoa ko te converted. Ko tātou katoa ko te converted. Erangi e, e ū tonu ana te pātai, um, and he, he tokoiti noho, uh, noho ki tātou, nē, kei te kōrero Māori i te kāinga, nē? Hoi anō, mēnā ka mutu tā rātou tuku i ngā moni, Ka ahatia te whakarauoratanga o te reo Māori? Ko te nuinga o ngā kaupapa i kōkiritia hei whakarauora i te reo Māori i ngā tau 40 ka taha ake nei, i wana ake i waho mai i ngā pūnaha me ngā ana, anga kāwanatanga nō muri mai a te tautoko mai a te kāwanatanga. E kore rawa e mutu. Āe. Kei, kei te whare paremata Matua Shane. He aha ō whakaaro, G? Oh, kei te kōrero koe mō te hyperbole o te hypothetical. Āe, āe. Pai tērā, pai ki au te hypothetical. Āe. Um, he risk management tērā. Āe. Um, engari ko, he taka i te tiriti, engari e kore rawa ngā moni mō te, uh, mō te reo Māori e, e oti. E oti. Okay then, anei tētahi, ehara i te hyperbole. Ka iti iho, Āe. hoi anō ka iti iho pea, nē? Ka memeti i ōna wā. Me, me pēnei taku pātai then, kāore au te kōrero hyperbole i āianei. Ā, 66 miriona ki a Te Māngai Pāho, 47 miriona ki a Whakaata Māori, 17 something ki a Te Mātāwai, ki a wai, ki au. He maramara noa iho ki Te Mātāwai. Āe, o hoi anō, ki au, he moumou, he nui te moumou kei roto i ērā pūtea. Ki au, me whakakotahi ērā. He ao whakaaro ki tērā Te Mātāwai? Oh, me tūpato e, kei takau ki te, ki te raru o te ture. Ka hoki koe ki tō hui poari, ka whiua e ō hoa mahi. Na, e, kei, i tēnei wā tonu, kei te kōrorohia me pēhea rānei uh, wēnā recommendations i puta mai i te, te tai rīpoata, mm -hmm. he mea whakatutuki e Rāniera Proctor, uh, Julian Wilcox Julian me Pānia. Pānia. Ā, kei roto i ēnā kōrero tētahi huarahi e mahi tahi ai rātou, ā, e whakakotahi ngā moni. Kāre e kore, ki te kore tātou e titiro i te, ki tētahi tauira, ā, e kotahi ai, te, kia kotahi te poari hei, hei, ā, hei whakaārahi i ngā moni pēnei, he māmā ake ki te poroporo i ngā moni, he māmā ake mā te po kāwanatanga ēnei, ēnei moni e poroporo. Āe. Ka mutu i mea mai koe kei te tahitahia e Te Mātāwai tōna pito o te whare, he aha ētahi o ērā mahi tahitahi? Āe, e, e mea ana koe kei te, kei te, kei te tohutohua te, te Minita i Te Mātāwai. Ahau he māngai mō te Minita. A māu i tēnei wā ko Reikura. Ā, nā reira ko tāku he whai noa. Nō reira, ko te Karauna tonu e tohutohu ana ki. Oh, ehara i te mea e tohutohu ana, kātahi anō a Mātai Smith ka riro hei, hei, hei um, hoa toihau, rāua ko Brenda, tika ana Ngāti Porou kia hūrō, mea mai a Mātai, Ah, ko te whakatōhea, Tairāwhiti. mea atu, katoa koutou he, te, he Ngāti Porou ki a mātou Ngāpuhi. um, engari, you know, hari te he kōrero whakaihi, he, he Ai, ai. kōrero noa. Um, nā reira, ko, ko tāku, Ko toru tau au i runga i te kaunihera i Council, Whānau District Council, he mōhio ki au ngā nekehanga o ēnei mahi, nā reira kei te tautoko noa ahau i a rātou. Ko te take e kīia ana au me, me, me whakakotahi i te mea, ēnei mea katoa, kei a rātou katoa a rātou anō CEOs, o rātou anō poari, nē, he nui te moni e, i, he nui te moni e moumouhia ana. Mehemea ko te penapena pūtea te, te whai, he whakaaro pai pea te Kāore au i te whakaemi. kī kia penapena, kei te kī au whakakotahia and then ērā. Kia kotahi te kaikaute pūtea, kia kotahi te pūrongo ā-tau. Kia, kia, kia kaua e moumou i runga i te Ērā admin. momo, āe, āe, āe. Admin costs, ērā mea katoa. Anei tētahi. Koe te mate me ngā hapu. Kei riro ngā moni ki ngā, kei ko, e hia ki ngā admin cost. Um, G, um, i tuku mātou... Ai, i puta i tei kōrero Ai, ne, i i tuku, Paeāhua. I tuku mātou i ēnei pātai um, ki a Paeāhua, kia whaka, kia titiro ahau. Nā, i tuku mātou i ēnei pātai ki a Paeāhua, mēnā i a koutou te kotahi miriona tāra ki te āta uh, whakaaweawe o mahi whakapau uh, mō te reo Māori te take. Um, i reira ētahi uh, whakaaro, āhua, āhua pai, i reira ētahi āhua, āhua koretake anō hoki. Anei tētahi, nē, e mea ana, uh, oh, he tuku pūtea ki a Arataua. Kia nui ake ngā pāhotanga pēnei i a Tono mai, tono mai. Koira tētahi o ngā mea pai. Koira tētahi. Ana, ehara i te mea nā, nā mātou tērā tangata i whakahau kia āta tuhia tērā. Pono? Um, ko, yeah, yeah, ko ētahi atu, uh, kia tū tētahi whetiwara ahurei uh, Reo Māori. Reo Māori. Ai. Uh, Ana, ko te tuku pūtea tonu ki ngā kōhanga reo me ngā kura kaupapa Māori kia tū mai ko te tini me te mano. Ko taku tama, i rua ōna tau, kei te tāria tonuhia tētahi tūranga ki kōhanga reo ki Tāmaki Pai ake Makaurau. pea tērā. Āe, āe. Ko te pātai, ko te pātai. Mā te whitiwara reo Māori e ora ai te reo? Kāore. Ka ora te reo Kāore. i tērā? Kāore. Nō reira, he aha te rautaki? Nō, E kia piki ai te, ūkaipō te anō, ōrau nē? mai te 21 ōrau, nē, takiwā o te 21. Ki ahau nei, me, me pērā me te whutupōro, nē, e kī ana te Pākehā, practice makes perfect, me parakatihi mārika. Tīkina ngā tāngata mai tērā rohe, mai tērā rohe, hanga rite ki te panekiretanga, whakatūngia he whare mō te tahi tau, tono ō tātou tangata nō tērā rohe, nō tērā rohe ki te āta rukuruku, kia hohonu te ruku, kia kaua e ngutu mōhio, engari kia hohonu te whakaaro. Ā, kia hoki mai rātou, he māngai hei whakahaere i ngā tikanga o tērā iwi, o tērā iwi. Āe. Pēhea, ki au nei me, He me, pai tērā. me whai um, hei momo penihana. Ei, kia Te tua kōrero ngā whānau ki ki te ngā kōrero whānau Māori. kōrero Māori e tautoko ana i Nō reira, tērā. mēnā he, he, he paku tax break mō ngā iwi e taea ana te kōrero Tautoko. Māori, pēhea tā tātou pirihimana i tērā, pēhea tā, tā te kāwanatanga mōhio, me, me tono ki Te Mātāwai, ki tō tana, tā, tā rā, me waihanga rehita rātou. Ai. He pai tērā? Āwhina, I'm āwhina. down on that. Te E reo, koira hoki te reo te Māori whāinga. saves lives, e ai ki te kōrero nei, ka ora te tangata, ka ora te whānau i te reo Māori. Gee, I tell you, I tell you, He aha te mēnā, mate? mēnā i pērā tātou, um, whakakorea Te Taura Whiri, Te Puni Kōkiri, the Māori Development Fund, ka, ka kōrero Māori katoa tātou. Kua puta tērā whakaaro i roto i ngā whiriwhiringa kōrero a Te Mātāwai? He rawe tērā whakaaro nei. Nā, he, he, he rawe ki ngā Māori e kōrero Māori ana. Ko ngā Māori kāore anō kia tatū i a rātou te kōrero Māori e ako tonu ana Ka puta i a rātou te kōrero ko ngā mea moni wēnei he mea tohatoha, he mea pupuri i waenga tonu i ngā ringaringa o te tokoiti. Koinā ngā kōrero he mea. Āe, engari ko te ia o te kōrero, nē, e kore te, te, ngā whānau pōhara e tahuri ki te reo Māori i te mea kai te, kai te whai ra kē rātou kia hokona he pata, he paraoa mō ā rātou tamariki. Ki te āpitihia Mehemea he kei te utua pūtea. rātou Ki te kōrero. ki te kōrero Māori, kei te whāngai tonu rātou i te whānau, engari kei te ako tonu, ako hoki i te reo. Win-win. Ka tika. He uaua tērā ki ngā taxpayers o Aotearoa. Engari ko Ngāi Māori he iwi utu tāke, ā, ka mutu i raro i te Tiriti o Waitangi he haepapa, ā, hei kawe mā te kāwanatanga, kia, mā te Karauna kia tautokohia. He taonga te reo i raro i te Tiriti. Māku tērā tono e Hinerewa e Mauria. kawea ki te tēpu o Mauria Te atu. Mātāwai. E te whānau, don't forget, like, comment, even if you disagree with us. Some people, the people, chur.